Hi! An bhfuil tú réile Crann Úll a dhéanamh. Seo a bheith díthart. Pepper, pint, scuab, agus úlaí. Dús úsáid an 10 don le stoc an chrainn a fintal. Mar seo. Tuair gaeilge don chrann fásta. Sin é. Inis, pintal tú geartha an úll agus brúsís ar an feapare chun an 10 frontal. Ag leat coppla 10 éagsúil úsáid chun beocht a thuirt don chrann. Úlbuí eile. Teis an nám glása úsáid. Ó, tá sé sin go héalainn ar fád. Agus ar deireadh dearg chun na spásanna a líonú. Agus sin é an chrann eildáte críochnaithe. Maithú!